Isto, gle, ako imaš sređen smještaj i posao, to je super stvar, zato što su to dvije najveće barijere kod preseljenja, jel? Lako je kad se ti uhodaš, znaš, ono ti se čini, pa ovo već radim mjesecima, super, znaš, easy, idemo. Ali taj početni dio je dosta težak i u Irskoj nije problem naći posao, nego je problem naći smještaj. I ako se nađete firmu koja vam taj najveći problem rješava, jel, da tražite, da se borite sa smještajem, to vam je ogroman plus. Za početak prihvatite bilo šta, čak i ako je smještaj loš i užasan i morate živjeti sa drugim ljudima, iskoristite tu priliku da se ne morate boriti i da vam je puno lakše, jel? I onda kad ste par mjeseci tamo, jel, kad ste se već uhodali, ušemili, skupili nešto para, ne trošite svaki dan paru na hostele, jel, nego vam lova ostaje actually na računu, onda možete reći, ok, sad mi je dosta biti u ovom šugavom smještaju i živjeti sa 100 drugih ljudi, idem si ja sad naći svoje, jel? I onda već u tih prvih par mjeseci mislim da je bitno malo se raspitati okolo gdje ima tih smještaja, ali i gdje ima i poslova. Jer ako ste vi s tom firmom počeli i tamo vam ne funkcionira, šta onda? Hoćete se nastaviti mučiti? Ako baš nemate izbora, ok, ali ja mislim da jedna pogodnost od toga kad se preselite je da zapravo si povećavate izvor poslova. I onda možete puno lakše raditi taj job hopping kojeg sam naveo na početku videa i prebacivati se iz jedne firme u drugu. I mislim da onda tako jednostavno krene i bolje i onda shvatite, pa oni puno brže zapošljavaju nego mi. I to sam već u stotine drugih videa prije rekao, da Irci imaju tu naviku zapravo jako brzo zaposliti. Vi ste na razgovoru, on vam kaže, super, sviđate mi se, hoću da odmah počnete raditi, da li vam ponedjeljak paše? A vi ste još u Hrvatskoj, danas je četvrtak ili srijeda, jel? Kako ćete vi sad u ponedjeljak početi raditi? On se misli, gle, meni treba sad neko odmah, treba mi je i jučer. Znači, vi ako možete što prije doći, vi ste njemu riješili jedan od problema. I to je jedna dobra stvar ovako isto za te pripreme za razgovore. Ako vam oni ne kažu kada, vi obavezno pitate kad bi mogli početi sa poslom, čisto zato da onako znate šta oni očekuju, a i da se znate postaviti. Jer ako vi pokažete, ja sam spreman, ja mogu odmah krenuti, šta god vi kažete, ja skačem, jel? Oni će vidjeti motivaciju. Jel? I naravno, gledajte, za sve ove savjete postoji iznimka. Ništa nije 100%, ja ako vam kažem da ljudi vole to da skočite i da kažete to, yes, ja hoću, ja mogu, ja sam spreman, idemo sutra početi raditi skupa, neko to može gledati i reći, ovaj je očajan, ovaj ne zna, ovaj nema nijednu drugu opciju, jel? I onda sad se bori za ovo što sam mu ja ponudio kao posao i možda to nije najbolja osoba za našu firmu. Ako je toliko očajan, valjda ga nijedna druga firma nije htjela, jel? Tako da, nemojte igrati na iznimke, igrajte na standarde u industriji i u zapošljavanju i u poslovanju općenito imati pozitivan, motiviran stav, željan rada vam je zapravo nešto što svaka firma hoće. Razmislite se da ste direktor firme i da hoćete zaposliti novu osobu. Da li bi htjeli da je ta osoba depresivna, nema energije, ne želi raditi, sve najgore, jel? Normalno da nećete. Želite nekog ko je pozitivan, željan rada, hoće se truditi i ko se hoće uklopiti u vašu firmu i u vaše društvo, jednostavno napraviti od vaše firme nešto uspješnije. Jel? Svi poslovnjaci gledaju na to da će se njima posao povećati, da će firma rasti, da će uspjeti bolje radi ljudi koji su zaposleni. I ljudski resurs je po meni jedan od najbitnijih komponenata i zato se po meni zove resurs, jel? Jer je to nešto što morate koristiti. Jel? Resursi su, ne znam, na primjer, ugljen kojeg vadimo iz zemlje van, jel? I onda ga koristimo da bi dobili energiju. Isto tako su ljudi, vi ga morate dovesti tu i koristiti da dobite energiju, to je nekakav rezultat vašeg rada, vaše firme, šta već ta firma radi, jel? Tako da stavite se samo uvijek na drugu stranu osobe s kojom pričate. Da li toj osobi treba neko ko je motiviran? Vrlo vjerojatno da. Vrlo vjerojatno ne treba nijednoj firmi nijedan nemotiviran radnik. I to sigurno nikome nije u opisu nijednog posla. Tražimo krajnje nemotivirane ljude kojima se ništa ne da.